Helo bawb, croeso mawr I chi i'r myfyrdod bach yma ar y Sul olaf o'r flwyddyn 2021. Diolch I chi am wylio. Yn y gogledd mae yna gapal o'r enw Nant y Benglog a mi o'n sefyll rhwng Bethesda a phentref Capel Curig. Ac yn y fan honno maen nhw'n dweud bod yna gefn deuddwr. Mae'r glaw sydd yn disgyn ar un ochr y capel yn llifo I lawr I gyfeiriad Llyn Ogwen ac I Afon Ogwen. A'r glaw sydd yn disgyn ar ochr arall y to yn llifo I Afon Lligwy, cefn deuddwr. A da ni ar ddiwedd blwyddyn mewn cyfnod tebyg lle mae llif y flwyddyn fu 2021 wedi mynd heibio I ni a bod llif blwyddyn newydd 2022 yn ymagor o'n blaena ni. A da ni ar droad yr rhod yn edrych yn ôl ac yn edrych ymlaen. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni'n diolch am gyfle I ddod at yn gilydd drwy gyfrwng fideo I daddoli di. Nid i'n llenwi ni lle bynnag yr ydan ni a phresenoldeb yr ysbryd glân, fel yn bod ni'n gallu canolbwyntio ar dyfawredd a dy berffeithrwydd, a dy gariad a dy ras yn danwyl fab yr arglwydd Iesu. Mae dda yn bod ni'n aml yn gwirioni ar fan betha, ar drymings bywyd, ar degana yr hyn sydd o'n cwmpas ni yn hytrach nag ar y sylwedd, fel da ni'n aml yn gwneud adag yn Nadolig. A helpa ni yn ystod y munudau hyn I fyfyrio ar y sylwedd, yr arglwydd Iesu Grist a'r dysguddiad rhyfeddol ohona ti dy hun ynddo ef. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Pan anfonodd Moses nhw I archwilio Gwlad Canan, dywedodd fel hyn: Ewch I fyny drwy'r Negef ac ymlaen i'r bryniau. Edrychwch I weld sut wlad ydy hi. Ydy'r bobl yn gry neu'n wan, os neu lawer ohonyn nhw neu dim ond ychydig. Sut dir ydy o, da neu drwg? Oes gan y trefi waliau i'w hamddiffyn neu ydyn nhw'n agored? Beth am y pridd, ydy o'n ffrwythlon neu'n wael? Os neu fforestydd yno? Byddwch yn ddewr, ewch yno a dewch â peth o gynnyrch y tir yn ôl gyda chi. Roedd i'r adeg o'r flwyddyn pan oedd y grawnwyn aeddfed cyntaf yn cael ei casglu. Felly I ffwrdd â nhw a dyma nhw'n archwilio'r wlad yr holl ffordd o anialwch Sin yn y de i'r Rechob wrth fwlch Amath yn y gogledd. Wrth fynd drwy'r Negef dyma nhw'n cyrraedd Hebron. Roedd yr Achiman, y Sheshai a'r Talmai yn byw yno, sef disgynyddion Anak. Roedd tref Hebron wedi ei adeiladu 7 mlynedd cyn Soan yn yr Aifft. Pan gyrhaeddon nhw ddyffryn Eschol, dyma nhw'n torri cangen oddi ar wynwydden, gyda un swp o'r awnwyn arni. Roedd rhaid cael 2 i'w chario ar bolyn rhyngddyn nhw, a dyma nhw'n casglu pomgranadau a ffigys hefyd. Roedd y lle yn cael ei alw yn ddyffryn Eschol, sef swp o'r awnwyn, o achos y swp o'r awnwyn oedden nhw wedi gymryd oddi yno. Roedden nhw wedi bod yn archwilio'r wlad am 40 diwrnod, a dyma nhw'n mynd yn ôl I Cadesh yn anialwch Paran at Moses ac Aaron a phobl Israel. A dyma nhw'n dweud wrth y bobl beth roedden nhw wedi weld ac yn dangos y ffrwyth roedden nhw wedi gario nôl. Dyma nhw'n dweud wrth Moses: Eithon ni i'r wlad lle gnest di'n hanfon ni, mae'n dir ffrwythlon tir lle mae llaeth a mel yn llifo, a dyma beth o'i ffrwyth. Ond mae'r bobl sy'n byw yno'n gryfion ac maen nhw'n byw mewn trefi ceirog mawr, ac yn waeth na hynny mae disgynyddion Anak yn byw yno. Mae'r Amaleciad yn byw yn y Negef, yr Hethiaid, Jebusiaid ac Amoriaid yn byw yn y bryniau, a'r Cananeaid yn byw ar yr arfordir ac ar lan Afon Iorddonen. Ar ddiwedd blwyddyn ac ar ddechrau blwyddyn newydd, mae'n hanfodol yn bod ni fel Cristnogion yn troi at y Beibl I chwilio am oleuni ac am arweiniad. Oherwydd heb I ni droi at air Duw, buan da ni'n gallu colli ffydd wrth I agwedda'r byd anghrediniol yn boddi'n raddol.
Yn un o'i emynau mae Pantycelyn yn dweud fel hyn: Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddiniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Ond os nad ydyn ni'n troi'n weddigar at y Beibl, mae'r gwrthwyneb yn wir. Gallwn ni aralleirio Pantycelyn wedyn a dweud, mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeiniadau cnawd a byd, heb dy lais hyfrytaf tawel, yn cryfhau a threchu ffydd. Mae 2021 wedi bod yn flwyddyn anodd i deuluodd, i unigolion ac i nina fel eglwysi. Yn sgil yr haint fe ddaeth marwolaeth i deuluoedd a chymunedau, a mae llawer o bobl wedi cael eu sigo a'i ffydd yn gwegian. Mae rhai wedi colli i bywoliaeth ac yn edrych yn ddi-hyder tua'r dyfodol, ac mae'r daith o'i blaenau'n edrych yn ddigon tywyll ar ddechrau 2022. Un o straeon epig yn y Beibl ydy honno am daith cenedl yr Iddewon o'r Aifft i wlad Canan. Da ni'n ei gweld nhw yn teithio drwy'r anialwch yn gwynebu peryglon a bygythiadau o bob math. Maen nhw'n gwan-galoni, maen nhw'n cwyno am Dduw ac am Moses. Ond ar hyd y daith mae'r addewid a roddwyd iddyn nhw gan Dduw yn llosgi yng nghalonna rhai. I fod o am eu harwain nhw i wlad yr addewid yn llifurio o laeth a mêl. A thrwy bob dim ddigwyddodd, nath y gobaith hwn oedd yn eu calonna nhw ddim pylu. Ac wrth feddwl am daith yr Iddewon i Ganan, da ni'n sylwi ar hyn. Yn gyntaf, mae Duw gyda nhw yng nghanol pob trallod a phroblem. Pobl Duw ydyn nhw, doed a ddelo, cenedl arbennig wedi galw gan yr arglwydd i dystio iddo i'r holl genhedloedd. Yn ail, mae Duw yn eu cynnal nhw efo bwyd a diod. Yn drydydd, mae Duw yn eu hamddiffyn rhag ei gelynion. Ac yn bedwerydd, mae Duw yn cadw at ei addewidion ac ar y diwedd yn eu harwain nhw i wlad Canan. Ac fel Cristnogion, da ni'n gallu cymhwyso hyn i'n bywydau ni yn hunan a bywydau'n heglwysi. Ni ydy pobl Dduw drwy ei gariad o yn yr arglwydd Iesu. Mae o wedi'n cymodi ni hefo fo'i hun drwy y groes a'r atgyfodiad. A da ni'na ar daith am gyfnod yn y bywyd hwn sydd yn arwain at fywyd tragwyddol. A da ni'n cyd-gerdded, da ni'n cyd-gredu, da ni'n cyd-wasanaethu ac yn cyd-dystio gyda'n gilydd fel chwiorydd a brodyr yn Iesu Grist. A mae'r arglwydd wedi addo y bydd o gyda ni bob cam o'r daith. Er yr amgylchiadau anodd, da ni fel teulu ffydd drwy'r arglwydd Iesu yn cyd-deithio. Ac mae'r gymdeithas sydd rhyngo ni yn ffynhonnell anogaeth a nerth. Mae'r cyd-deithio drwy y profiadau yma da ni'n ei gwynebu yn bwysig. Mae o'n llunio ni, mae o'n moldio ni, mae'n creu perthynas arbennig rhyngo ni a Duw ac hefyd rhyngo ni a'n gilydd. Felly mae bod yn rhan o gynulleidfa leol yn hanfodol i'n bywyd Cristnogol ni. Os da ni ddim yn cysylltu gydag eglwys leol ac yn cymryd rhan fyw y mywyd yr eglwys honno, yn fuan iawn mae'n ffydd ni yn gwanychu ac yn diflannu. Ac yn yr eglwys, yng nghymdeithas yn cyd-Gristnogion, da ni'n cael cynhaliaeth i'n heneidia. Mae ganddo ni gwmni yn gilydd ar y daith, ac yn bwysicach mae ganddo ni bresenoldeb Iesu drwy'r ysbryd glân. Da chi'n cofio'r Iesu'n deud, gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chwi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. A gyda'r Iesu, mae yna gysuron arbennig wrth fyw yn bywydau a cerdded y daith ddaearol hon.
Dydy Duw ddim yn gaddo fod bywyd y Cristion am fod yn rhwydd ac yn fel i gyd, ond mae o'n addo bendithion ysbrydol, nerth i weithio dros ei deyrnas yn y byd, a gobaith sydd yn obaith tymhorol yma, ond hefyd yn obaith tragwyddol. Yn yr hen geniedydd, mae yna benni llyfryd gan O.A. Owen, sef Dyro olau ar deiriau, dyro afael ar y gwir, dyro i ni sypiau grawnwyn eiddfed canan dir. Hawddach teithio wedi profi ffrwythau'r wlad. Cyfeirio mae O.A. at hanes Israel yn anfon ysbiwyr Joshua a Caleb yn eu plith nhw i wlad yr addewid i Ganan, i weld sut le oedd o. A dyma nhw'n dod nôl hefo grawnwyn mawr melys o wlad yr addewid, ac fe flasodd pobl Israel ffrwythau'r wlad oedd wedi addo iddyn nhw. Ac oherwydd hynny, mi oedd hi'n hawddach teithio. Mi oedden nhw wedi blasu peth o'r grawnwyn melys cyn iddyn nhw gyrraedd y wlad honno. Trwy Iesu, da ni'na yn blasu bywyd fel y bwriadwyd iddo fod mewn perthynas â Duw. Mae fywyd llawn llawenydd, maddeuant, heilioni, tangnefedd, cariad, gobaith, cyfiawnder ac yn y blaen. Ac fod y bywyd yma yn anodd, yn gallu bod yn dywyll, da ni'n blasu peth o ffrwythau'r wlad. Fel maen nhw i fod. Fel mae Duw wedi bwriadu iddyn nhw fod. A mae hynny'n anogaeth enfawr i ni ddyfalbarhau i fyw y bywyd Cristnogol, i gredu'n Iesu Grist, i rannu'r newyddion da ac i geisio byd gwell. Da ni'n cofio hyn wrth edrych yn ôl dros brofiadau 2021, y dagrau a'r tristwch, y chwerthin a'r llawenydd. Ac wrth edrych ymlaen at 2022, gallwn wneud hynny'n hyderus, oherwydd beth bynnag ddaw, da ni'n ddiogel, ac mae'r arglwydd gyda ni. Boed fy nghalon i ti'n demel, boed fy ysbryd i ti'n nyth, ac o fewn i'r drigfan yma aros Iesu, aros byth. Gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb im. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu, da ni yn troi ata ti mewn mawl a diolch am dy hilioni diddarfod tuag ata ni. Da ni diolch i ti am fendithion tymhorol bywyd, am fwyd a dillad a chnesrwydd. Uwch lawr cwbl, da ni'n diolch i ti am waredwr bendigedig yn yr arglwydd Iesu Grist, ac am yr iachawdwriaeth a'r gobaith diddarfod rwy ti'n rhoi i ni ynddo ef. Da ni'n diolch i ti am hyfrydwch a rhyfeddod hanes i eni gwirthiol. Da ni yn myfyrio ar ei fywyd, ar ei berffeithrwydd a'i wirthia, ei hilioni, i ddysgeidiaeth, ac yn edrych ar y groes ac yn sylweddoli fod o wedi marw drostan ni fel pechaduriaid, ac yn llawenhau yn atgyfodiad y trydydd dydd a'r fuddugoliaeth sydd yn cael ei seinio drwy y digwyddiad rhyfeddol hwnnw. Llanw'n calonnau ac addoliad wrth i ni feddwl amdana ti, a sylweddoli fod y Duw mawr a rhyfeddol yn caru ni i'r fath raddau. Da ni'n edrych yn ôl dros 2021, yn diolch i ti am y bendithion a gafwyd am iechyd a chynhaliaeth a nerth a ffydd a chwmni'n cyd-Gristnogion ar y daith. Da ni'n cofio hefyd am y rhai hynny a gafodd flwyddyn eithriadol o anodd. Gafodd ergydion trwm, wynebodd anwyliaid yn marw, wynebodd salwch eu hunain, rhai wedi colli bywoliaeth ac yn methu cadw dau benllinyn ynghyd.
Nifer arglwydd wedi bod yn dioddef o iselder ysbryd ac yn methu ymdopi â phroblemau bywyd. Awn ni di arglwydd gau amdanyn nhw a dyfreichiau cariadus a thragwyddol ac iddyn nhw deimlo ymgeledd di yn ystod y dyddiau anodd hyn. Da ni'n diolchu ti am bob cymwynas a wnaed gan deulu a cham gymdogion, ac am y fyddi'n fawr o bobl fi'n gweithio o fewn i'r wladwriaeth les mewn amrywiol ffyrdd. Mae rhai ohonyn nhw wedi cael blwyddyn anodd ac yn methu ag ymdopi â'i gwaith, a da ni'n gofyn y byddi di'n ei nerthu nhw ac yn rhoi egni iddyn nhw ar ddiwedd y flwyddyn hon ac i mewn i'r flwyddyn newydd. A da ni'n meddwl am 2022 arglwydd. Da ni ddim yn gwybod beth a ddaw. Da ni'n gwybod beth fydd yn hanes ni'n ystod y misoedd nesaf. Ond da ni'n ymddiried yno ti ac yn dy holl alluwgrwydd dy fod ti yn gwybod a fod addewidion i dy bobl bob amser yn gadarn ac yn cael i gwireddu. A'n gweddi ni yw deled dy deyrnas, gwyneler dewyllus fel yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Tyrd at y deyrnas yn eglur i'n plith ni. Da ni'n gweddio dros yr eglwysi yma yng Nghymru yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Y byddi di yn ei bendithio nhw a gweledigaeth ac adnewyddiad ysbrydol fel yn bod ni'n byw ar rhannu'r newyddion da yn effeithiol yn ein cymunedau. Felly arglwydd, ymddiriedwn 2022 i dy ddwylo di, gan ofyn y byddi di'n gwneud fel y mynnu di dy hun gyda ni. A hynny gogoniant i thenw di dy hun, yn enw Iesu. Amen. Hyder sydd gen i nawr i fyw, daw o ffyddlonde pyr fy niw, mewn stormau tawel fan, da ddewid ar y lan. Ymddiriedw i fy ngrym dy air, i'r deyrnas cydia fi yn dair. Ti hwn ti'r anial ffordd, ti hwn ti'r enfawr don. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy mhrechu nawr? Pan na fi drwy'r afonydd, beth all fy hynny lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does gen i ddim on. Tragwyddol da ddewidion sydd yn digwydd am dy amser di, ni fi gael onaf mwy, codaf yn wyl ofri, a chychwyn can i mewn i'r nos. Yr hael sy'n codi sain fy nhlod, yr hyfel sydd i ti, gorffenwyd yw y cri. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does gen i ddim ofn. Wrth gerdded drwy y fflamau, ni losgaf yn y tân.
ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwy ti'n fy nghanfod, does genna i ddim o. Ti olac o'n blaen i, wrth ochr wyt ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwy ti'n fy nghanfod, does genna i ddim o. Does genna i ddim o. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneud y ffordd, does genna i ddim ofn. Wrth gerdded trwy y fflamau, ni losgaf yn y tân. Tafaf o flaen y cewri, bydd i goliw fy mhan. Fy niw y gwneud y ffordd, does genna i ddim ofn. Fy niw y gwneud y ffordd, does genna i ddim ofn. Does genna i ddim ofn. Does genna i ddim ofn. Ti olac o'n blaen i, wrth fy ochr wyt ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwy ti'n fy nghanfod, does genna i ddim ofn. Does genna